The DC mwana woopsa kwambiri amene ndi mwangu wayimirira Malawi mosagudwa. Ine ndi osiyana ndi anthu ena, ngati alipo ena amene amapangira activism iyi chifukwa cholandira ndalama, ndiye kuti ndi iwowo ndi ine ndife anthu osiyana kwambiri. Ine sindimanyumwisidwa. Anthu ambiri akhala akundiyimbira mafoni wiki imeneyi kunena kuti akalindo ayankheni Akeni Msonda, ayankheni ma-activist ena amene akunena za inu, kunena kuti inu ndinamiwa munapita kumwambo wa paki mutatumidwa ndi chipani cha DPP. It's just a wastage of time. Kuma ayankha ngati anthu amene ngati Akeni Msonda. Ndipo ine Akeni Msonda ndikamaona, ndimaona ngati munthu olemera amene anagulisa grocery yache komanso ndikukhala mulonda pompo. Ine sindingawayankhe Akeni Msonda chifukwa ndikuwadziwa bwino strength yawo ndi failures yawo. Ni munthu omvetsa chisoni kwambiri. So ino Amalawi mtateni tizingochita forge ahead tikamakuyimirira ni chonchi, koma osakhala kumalimbana ni nkhumba. Munthu ukamamenyana ni nkhumba imakondwa ni nkhumbayo chifukwa ili nyumba mwache. Choncho if we should forge ahead zinazi tikamamva kukua kwa galu wina aliyense pa ulendo wathu sitikafika muziko lomvetsa chisoni limene muli asogoleri wokuba okaoka andi ati akufunanso 5 years ina. Abale anga amukweri amusamale kwambiri. Mmene alili mavuto muno Malawi kukampasaso amene iyi 5 years ina ndiye kuti ku Malawi kuno kuzaya kamoto kwambiri. Andi pena pake ndi pamene ndaziwa ine kuti andale ndi afiti chifukwa mmene alili mavuto muno Malawi wina sosanga mafune kumachita 5 years ina tere mwina yokuti azuzire anthu, ndipo munthu wazuza anthuyo sizinachitikepo ku Malawi kunoko kumwakhala ngati si kwathu. Even olo sugar amene mukamufufuza sugar ena madera ena afika 7,000. Chikhaleni choti ni makampani angapo waupanga sugar muno Malawi, ukamufufuza sugar akumanyamulidwa mmatraki mwachinsisi nikumakagulisidwa maiko akunja ngati ku Kenya ndi ku Tanzania. Izizi zikuchitika ndithu at the watch of our policemen amene asanduka sopano andale, at the watch of Malawi Army amene asanduka sopano andale akukhala ngati ni regional chairman ya chipani cha MCP instead of working professionally alowano ndale. Nkhani zathu za lero zazikulu ndizokhuza chenjezo limene likupita kwa inu a Malawi, chenjezo losamala kwambiri makamaka mwezi umene wa Juni. Musamale kwambiri makamaka posamalira mizimu ya anthu amene anamwalira. Mizimu ya anthu omwalira timakhala nayo, ndipo mizimu ya anthu omwalira ndiyoopsa kwambiri chifukwa imakhonza kutipasa temberero ngati sitisamala komanso kutipasa mwayi. Koma mwina tisanafike kumeneko nafuna ndikuziwiseni inu a Malawi nonse kunena kuti chichitikire ni cyclone Freddy anthu akustera malesi ku Blantyre, Green Corner, Kuntonda, Mpemba, Chazunda pakana Milale alibe mazi okumwa. Chichitikire ni cyclone Freddy 3 years now. Mazi mipope satuluka kumeneko. It's not only Green Corner, Stera Malesi, Kuntonda, Mpemba, Chazunda kapena Milale. Kuliso madera ena amene anthu akuvutika kwambiri. Koma lero tikufuna tikuziwiseni za kumpemba muzindatu wa Blantyre, za ku Green Corner, za kwa Chazunda pakana ku Milale anthu akudalira mazi mijigo. Ngati manyumba mukutuluka mazi ni masiku ochepa chabe mwinaso olosate minutes simata. Zindudu zafika povuta kwambiri mene avutira so magesi akuzima yeti kunja kuno kulibeko mvula. Magesi akuzima Eskom sakuulula kapena kunena chimene chikupangisa kuti magesi azizima. Andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti munzinda wa Blantyre anthu akulandira mabiru, ena akulandira 500,000, ena akulandira 600, ena 1 million, ati akuchajidwa ati chaji ya mapaipi kuchokera ku Blantyre Water Board. Andi anthu kumene kukusa kumwa mazi ndizomvetsa chisoni.
kunena kuti tili ndi kampani imene iyi ya Blantyre Water Board imene ikuzuza anthu madera amene wawa madera a Stella Maris, Green Corner, Mpemba, Chazunda pakana kumirale. Even ya polisi amene ali kumirale kwali pa mavuto koopsa chifukwa m'manyumba mwawo munasiya kutuluka madzi kale. Yeti tili ndi boma limene asogoleraji akupanga matama, tili ndi CEO wa Blantyre Water Board amene angopanga madiru limodzi ndi akuluakulu amene a board angopanga madiru kuzuza even anthu awo antchito ena ndi Southern Region Water Board pakana anthu amene amagwira ntchito za temporary pakana lero sako alipira anthu akuzunzika kopsa malo osiyanasiyana anthu akuzunzika. Even ku Eskom go apa sati even 5% ati salary increment. Kodi tu abale anga tizionatu masankha athuwa tiziona tinkaona ngati tikuchenjera koma tinkazitengera masoka chifukwa anthu m'Malawi muno akuzunzika. So musamango aona anthu atavala kuchokera ku dera limeneli la ku Stella Maris, kuchokera ku Green Corner, ku Ntonda, Chazunda, uyo pakana kumpemba kapena kusika kumusi kumirale anthu akumeneku akuzunzika kwambiri andi anthu akuberedwa ndithu. Iyi ni nkhani imene yomenyera maufulu akanaona kuti kodi anthu another right yawo ndi chani. Right yawo ina ndi yokhala ndi madzi aukhondo koma lero madzi aja sakubwera. Blantyre Water Board ikutenganso madzi mwa madiru ndi kumapereka kwa anthu olemera okhaokha adera limenelo koma anthu osauka sakumwa madzi. Nkhani yanga ya lero yayikulu ndi chenjezo limene likufunika lipite kwa Bambo Muchopwi akukasiya amene anali headmaster apa namulenga nthawi imeneyo ndi headmaster abe pakana pano koma akufunafuna ati asankhidwe sopano peya. Headmaster amene wawa anali ndi deputy wawo otchedwa Sauli amene anamwalira pa ngozi ya njinga ya moto muli Khubula Forest, njinga inamenya mwala. Koma chodabwisa nchonena kuti pasukulu pamene pa Sauli wa amakondedwa kwambiri kusiyana ndi Muchopwi akukasiya atamwalira munthu deputy headmaster ayi Muchopwi sanakhale ulo ndi mtima kuti apite akaone malo amene anamwalirira anzawo ndi anzache faja anakwezana ndi anzache pa njinga ya moto ankapita ku Phalombe ndi anakhota mu forest mukuti aone zina ndi zina pobwerera ndi pamene amamenya mwala ndipo anamwalirira pompo ndipo anagona kongo ku forest ko chifukwa ati kunali kokhwitima kwambiri analephera kukaisakasaka njinga pakana maliro anapezeka siku lina. Izitu zinachitika kumulanje ku Khubula Forest. Muchopwi sanaganize kuti ulo angopita akangoona akathandizane nawo sechi pakana anapita ndikumakalankula pa Nzati FM Muchopwi kunena kuti ndi mmene zamvekeramo tachita suspend searching ya deputy wanga chifukwa ku Khubula Forest ndikokhwitima. Chodabwisa nchonena kuti ankadusa kumapita ku Phalombe kumadusa momo koma opanda mtima wokuti akhotere ku forest kwa akaone kuti kapena nzangayi zinaenda bwanji. Ayi ndithu olo maziphunzisiyena apa sukulu imeneyi sanayerekeze kumapita kumeneko kumakaona kuti akaone pamalo pamene panafera nzawo. Chodabwisa nchonena kuti papita sopano 1 year chimwalirire ni Sauli ku Khubula Forest. Lero Muchopwi atengana ndi anzawo ndi greda ndikukakonza pamalo pamene pa ndikumakachitapo kiriye ndikumakanena kuti atafuna azapangepo mapemphero komanso osachita konzati akubanja. Izi ndi zimene anthu adabwa nazo kuti Muchopwi akukasiya chakuchitikirani ndi chani cha anthu akudabwa kuti kapena inu mukuziwapo chani Muchopwi headmaster amene mukufuna upeya kuti somano mufuna muchoke pa headmaster mukafikene upapeya ngati mwalephera kugwira ntchito olo kungomusamalira anzanu madusa popo ndikumakaona mitengo ndikumakakwera kumapita ku phiri la mulanje ndikumadusa pompo malo amene anafera anzanu. Lero mwatenga magreda Muchopwi ndikumakakonza pamalo paja ndi cholinga kuti ati mpangepo mapemphero komanso mapemphero osaziwisa abale ake a Sauli
ochokera kwa Namazoma kumulanje osaziwisa kodi cholinga chanu ndi chani, kapena iye ayi ngothamanga kukwangwauza anthu ena ndi ena kuti aine ndikufuna tu ndikapange pajapo ndi greda ndikepo mapemphero pa phiri limene lili mu forest imene yali khubula. Ayi ndithu izi ndizodabwisa, izi ndizofuna ndikuchenjezeni nonse amene muli nawo chemuchopi kunena kuti mizimu ndiyopsa. Mzimu ukakhala kuti sunachite rest bwino, mzimu ukamwalira, munthu akamwalira ali ndi nkhawa, ali wokwiya, mizimu imaopsa, imakhonza kupanga zinthu zokuti ndikuwononganso ngakhale anthu ena amene ali moyo. Ndofunika tizisamalira kwambiri. Apa zikungowonekeratu kunena kuti anthu ife sitimakondana muno Malawi, timakondana anthu ife tili moyo, chifukwa akanakhala kuti anthu ife timakondana mene tili moyo, bwezi pano chemuchopwi asanapange zimenezi. Chemuchopwi ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti kuchokera lero kupita pa 10 Juni kapena pa 12 Juni ngati simusamala muno Malawi mukhoza kuchitika zinthu zoopsa, makamaka ku mbali imene iyi yali khubula forest. Musamale kwambiri, musamale. Ndipo inuyo akubanja la kwa Sauli, chonde musalole chemuchopwi kapena kugwirizana ndi ganizo lawo lokuti akapange mapemphero kuli khubula forest. Inu ngati mukufuna kukonza mapemphero, konzani mapemphero a babanja panu, kapangeni kwanu. Uyo kumulanje uko mukapange mapemphero anu, osakhala musatire programu ya chemuchopwi. Chemuchopwi ni munthu wodabwisa kwambiri, munthu amene ine sinambe naonapo mu history ya ma headmasters munthu wodabwisa ngati amene. Chifukwa headmaster amayenera azikondedwa, koma awawa ndi headmaster wodedwa ndi wina aliyense sakuwafuna pa sukulu imeneyi. Lero li ati akufuna akhale sopeya. Kodi ngati azuza anthu ali headmaster, kuli bwanji akakhala peya? Ndiye kuti azazuza masukulu angati? Chenjezo la inu kakubanja chonde musakhale nawo mugulu lokonza mapemphero okapangira kuja kumachedwa kuli khubula forest, kumene kunali kokhwitima, kumene anachita suspend search ya njinga ya moto. Lero akufuna ati akapange ku mapemphero achemuchopwi. Chemuchopwi samalirani. Chiseko chikapana chapana basi Likalinda the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.